beraber bir haftalık buzdolabı ve yanındaki dolabın minik bölmesini düzenleyeceğiz. Önce vanilya ve Hindistan cevizi şurubu, granül kahve, matcha seti, dev bir Nutella, en son yulaf ve granola ile burayı bitiriyoruz. Güzelce sildikten sonra önce yumurtaları yerleştiriyoruz, ardından süt ve ayran. Küçük bölmeyi probiyotik yoğurtlara ayırdık ve üstüne parmesan ve kaşar peynirini koyduk. Anne salçasını unutmuyoruz tabii ki. Anıl'la yemeklerde en çok önemsediğimiz şey soslar olabilir. O yüzden favori soslarımızı buraya koyuyoruz. En alt katı soda ve içecek için kullandım. Bu çekmecemizde sebze ve meyveler için. Kendi evime çıktığım için sağlıklı beslenmeye yemin ettim. Ama difüze koyduğum dondurmayı görmediniz ve bir haftalık dolabımız hazır. Eksiklerimiz olsa da zamanla tamamlarız diye düşünüyorum.